Mulikirari yagendera ukolekana chinse mochine nyagetari ya Oasis Specialist ni gokubwatira ne kyombekere kya Beyond Zero kurasa nyagetari ya Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH tukolia lero ni gowanyara kuru bulingolia bwa marwire busa omoje gokolekana ase ward ya Sensi ase bunge ya KTRH North. No murobero bagokora wano mu MCA ward ya Sensi Nyamira oyobori abantu kwene kya bunangwe soke barekera chingaki nakonyora oboringolia iryo kumanya emechando babwate nigo boigo baruro kuburi ucyasa abantu kwene kya bunango bwate bare ebitambukiro byonse bwenerete asenchireyemo yo komenya buya kebochenu Murikito dipona sanya nekera nensemejo no gotwariganira roboti rokubwatia igo bano bantu baruhari tegwe kabariye runga kibaho ko rubatore chinguru barachere no bakolegas egere chindagere chitoke batore chinguru choso bino abana Enyagitari ya Oasis Specialist amone kiombe ya Beyond Zero Teaching and Referral Hospital nigo batwara omuroberio bwokoena no bulingolia bwabosa bwamarwire aho ime skuru yoboroso ya Nyaboroba egotoka ime ward ya Sensi gekora wano mu MCA wensemeywe onchonga nyagaka aba bacha tukulia na mupima abantu baroro guseka ky'abantu bare kyagera abantu abange obwata bakomu bali amarwire nabuchete nasige jyobore muri bonge bantu tarimo no bakwarira gitari kimeze cy'ukubara bahukiye ya gitari kinge cy'ikora kana babachibi yanjiri yange kuwatekana no bulingoli obwe ni gabantu abange barorekana ko bana marwire ao asekolende barachikonyoro kuweniwa kwagenkyo kuna rero ngasi yakorekanire gasa abantu bapimwe nanyolera gabantu abange bamwende amarwire Trabalho por uma pressa, batata, vamos guardar aqui no banho, vamos guardar. A maruire bari, por recaranga na o kwa kansa ngo motora bore. Egiye ko recaranga onye tu ta kore de kararo. O ege de rero kira era bona chiko konyeka. O burero ubwaje como vera obobe asobo magwaye. Ainda ratiga bana baye batandike. Gati ya magendero mu MCA wensemeywe aligati kokorera gochia saba menyi bensemeywe ni gate banga na chikoena kyanga afya ya kiromonto yabereye litangani elikolenda amagima yabange wodi ya ne kenyima ndete korosia magana ya koleta bana gitari bapima abantu bane bara ube manyama pema ya nkibare bana ko wali mapema bagani chikirini mapema era marwira itaba cyana gomo saba bara ibonso kwa chumura tuwa muna bara ito chorire konya abantu torona kya abantu baitu bamenyete na ito kuriki ibintu biraba kwa lakini na noko no tuara mu biru mujana ne yatyamana boigo ni gari ira yo kuchikoendera koleta ebyombe ao ochia ase wodi ya Sensi eli kuru basemia na kulingolia elio koena na okweni wa na chagete dispensary ya Nyaboroba dispensary nega ndeta korosiwa gekoera bono kurugabu medical camp eto bweta ndori jogo de tuara wano ga isukuru atoja kogana se facilities ya gitari eri twanye korero nainde tani bono liu kabata nimbe ko bareta ani nimbe ko leta jitimu ao chichichana kwa pima yeye tekanane akara mwata biguye tumuneke mwacha kupimwa egere mwimanye mibere yenu emibere na mara kolegas mara kingi bisakuyeno mara konda bana baino kekera mutakiresi chinga kuripoteri kataseni kya Ndizi TV kurase skuru yoboroso ya Nyaboroba egotoka imeye ward ya Sensi imeye bunge ya KTRH North imeye county ya Kisii elietalia Ndipon asanya